Hello, tuni Kuki News hin vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunin jong igamsung, inamsung dinmun ho abanban in hin seikit u hitin, mipin ihetthem theina diuvin, abailam thei pena ihin hilchet diu hintin, tuni 6 May 2026 ahitan, tuni news a jong chu iga vetna hile Zomi leader ho hin, ana mollim ta BJP MLA ana hi Pu Vungzagin Valte hi government henga thumna kinei ho hi government in ninahsah peh louva ahile Delhi khopi sunga hung kipo ding BJP office maiya dharna kitou ding ahi ti ho chan gei jong hi thulhuhna ana neiuve ti ho hi mu ahin, hichu ivetna hile lainat jong aumin, alangkhat a tuni chan geiya ni ijat ham khat sunga Pu Vungzagin Valte in akum akum a gentheina ahin thoh a, damdoh jou talouva, amollim nung nasan geiya jong hitia hi damtah a kicholdo theilou hela aumpa hi a inkote dinga jong igel ahile chun lainat umtah le tuni chan geiya lhilonna ho kichol ngalou hela, aphat chenga apa, anu ageldohna diu, anun ajipa geldoh ding, achaten apa geldoh ding, hiche ho bang hi iga gel ahile chun tunia akivui limsa hon bon hiche chan geiya ipohnat uva ahile, apa lungdamsa jong phatetah a kivui theilouva, hitia nam politics bol theilou sasa a ibol uva, a inkote isuhgenthei pau hi igel ahile chun lainat um akisa in. Jeh chun Kuki chaten politics ibol pau hi ahithei ahile, nam damtheina ding le ijat inam kipahna ding le khantouna dingin politics bol u hite. Hutilouva sum le pai muna ding le eima lalna ding, eima kichoisanna ding, eima phatchomna dinga hi politics bol da leu hen, Kuki chate idamthei diu ahi ti hi iga phon thei u hintin. Hindu Time, The Hindu Time a jong hi ga veleu chun, The Hindu a jong hi article kijih dungjuiya chu ga veleu hen. Hichea hi Manipur a Zomi leader hon ana mollim ta Pu Vungzagin Valte athilong hi government in tuni chan geiya demand imacha nahsah mo tah a ikoipeh jeh uvin, imacha subulhing louva aum jeh in athilong hi Delhi a kipon tin party office maiya kiphinna kinei ding ahi ti chan gei chu janhi a jong chu thuphon ana bol uve ti ho jong hi mu ahin. Pu Vungzagin Valte hi Meitei hon Kuki MLA ahi jeh a ana jep uva, a driver pa nasan gei jong hi amuna ana jep lih u ahin. Ihet theina diuvin ihetsau hijongle mipin neokhat tuchan geiya dinmun pa toh hin iga hetthem theina diuvin ga seileu hen. Hiche tobang hi da umtah kisa ahin, igamsung inamsung kiging lou hela May 3, 2023 a nasatah a Meitei le Kuki kikah a boina ahung umin, hiche boina ahung um phat a chu phai sunga um mi ijat ham khat in hinna ana chan uvin, Pu Vungzagin Valte jong hiche lah a chu ana pang ahin. Ahinla ama chu MLA khat hina jal a chu squad ahin kipui a, asepai ho toh hitia chu Churachandpur lang jon dinga ahung na ahi, ana lamtin uva, date 4, 2023 jan ahi, May date 4, 2023 jan ahi, ana lamtin uva, Meitei Biren Singh uicha ho chun nasatah a ana jep uva, athitai tia ana dalhah u chu vangphatpi a ama hi ana hingdoh a, a driver pa vang chu amuna chu ana thiden ahitan, hijongle ama chu ahung hindoh phat a chu mun chom chom a kijen a, Delhi khopi a hi kum ijat ham khat ana kijen a, hitia chu ahung phadom tai tia ningkum laiya chu Manipur ahin polut uva, Manipur ahung kipolut jouva jong hi ama hi phatetah a ham theilouva, genthei tah a, anatna ho hitia chu thoh jing koma hi eina hinpiu ahin, ahinla vangset umtah in tukum a chu damdoh jou talouva hitia chu ana mollim ahin. Hiche amollimna chunga mipi hon tuni chan geiya ka MLA khat u hitia hi deilou bol a eikibolpeh a, ahivanga tuni chan geiya athat ho, a engbol ho, ana jep ho khatcha jong kimandoh louva, Manipur Police in achung thu imacha kholdoh louhel a hitia umna chunga phamo kisai, amaho hi gotna pe hihen tia chu thumna ana nei u ahin. Ahinla, hichea leader phabep pi in, ama phatchomna ding vekitna, Zomi tia kilamkai kitna, a Manipur gamkai district ijatna ka um uve ti jong hilou, Churachandpur district gamkai, district khat jeng jong apuma kilo jou jong hidih lou khat na hi. Hitia chu Zomi kiminvo a, lam kikai a, eima phatchomna ding ve a, hitia pan ilah pau hi phamo kisa ahi. Ajeh chu Pu Vungzagin Valte chun Kuki chate a dinga pan ichan ham khat ana la a, thil phachom ijat ham khat ana boldoh ahin, ahinla tuni athi jouva, eihon khat le khat kikhen theina ding, khat le khat phatchomna ding bouva, hitia pan ilah pau hi phamo akisai ti jong chu iga phondoh u hintin, Kuki MLA thi a thi ahin, Kuki chate jouse ipankhom uva, kiphinna inei u jongle, Manipur pumpi jong kihotling jou lou ahi. Tunia Zomi tia, aneo cheh a kiloikhom kitna khat inei uva, district khat jong kihotling jou lou, district pumpi jong kilo jou lou khat in. Hiche tobang movement inei uva ahile, iti i political movement pau chu lolhing thei ding ham ti hi tunia lamkai Zomi leader kahi tia pan hinla hon jong ihet diuva kadeisah jeh a tunia kahin sei ahin, hiche hi Zomi vetdan a Kuki panpina a thu kisei ahipoi. Inam sung uva tunia eihon Zomi Kuki tia ikikhen pau hi ilhahsapnau ahi. Imelma hovin chance lahna anei u ahi. Tunia government in Kuki chate gentheina hahsatna ho imacha asei louna jong hiche ho jeh hi ahi. Tunia amaho police khat, DSP khat akithana chunga ipi ipi ham asei uva, eiho Kuki chate evidence umlou hela, aban kaidoh doh, amat mat jeng thei u chu. Ahile, tunia eiho i MLA khat nu jong ithapeh u. Ahile, athat ho jeng jong tuni chan geiya, khatcha jong kimandoh theilou. A MLA seh seh chu hile ti tang o. A driver pa nasan gei jong apet pet na khet lih u chu la. Ahile hiche ho jong chu tuni chan geiya imacha kilo lou nomtah a hinkho man ho chu. Hiche ho bang hi igel ahile, tunia eihon politics ibol pau, ibol them lou jeh uva, khat le khat kikhentelna ding, khat le khat phatchom louna ding khat ibol jeh uva hiche tobang thilsoh hi um ahin, tua jong hi Pu Vungzagin Valte long mangcha a Lamka district i demand diuva ahile, a demand phat ahipoi kati nom in ahi. Injo teng le eihon separate administration imu uva, SA ihin mu teng le inom u le Hmar district jong sem u hitin, Zomi district jong sem u hitin, inop le district idei dei sem u hite, eiho thu ahitai. Ahinla, amasapen in, tunia thi ho jouse, Kuki mina thi ihiuvin, Kuki mina administration atuma kivaipohna pa chu thum phot u hite. Hiche chu ithum doh lou uva ahile tunia neo neo va ikikhen uva, aneo neo ithum uva ahile koimachan inahsah lou ding ahi. Hijeh chun amasan dingkhom u hitin, ithil thum pau mu phot u hitin, imu teng u le district kihom u hite, a tribe tina kihom u hite, tiu jongle kihom u hite. Hiche chu bol u hite. Ahinla tua vang hiche ho bol phat chu ahipoi ti hi kaseidoh nom in ahi. Akhuti louva ahile tua hi Pu Vungzagin Valte athina Delhi khopi ahin, Delhi khopi a genthei hahsatah a hung kipo a, Mizoram hung kihopa a, hita chu Churachandpur hung kilhut ahin, ahinla tunia ni ijat ham khat ina asah lou jeh uva, hichea kona Delhi inung poh kit uva, Delhi a kona ihin nung poh kit uva, ilanga ivui lem kit diu. Hiche ho chu igel a ahile a process sau ahi. Hiche ho sanga chu kanam mite ho, tunia hitia khat le khat kikhentel a, thilong mangcha a vai ihop hop sang uvin, khat le khat dingkhom u hitin, pangkhom u hitin, athilong umlouva jong peng leu hen ipi bola, tunia government in nahsah mo a ikoi ding ham ti hi ihetthem na diuva iga phon u ahin. Tuhin politics ibol dan pau hi ahung lhung ding 2027 a jong hi igamsung u mei hung khu ding nalai ding ahi. Ichan ham khat na boina hung um nalai ding ahi. Hichea jong hi mipi support loi, ahilouva ahile party a support loi, organization jat chom chom hung kikum a, thal a hung kidoito ding loi jong hung kium maithei ahi. Hijeh chun hiche ho aumlouna dingin kanam mite ho ikigonlo diu ahi. Tua jong hi mi khenkhat in seileu hen 2027 chu vat nalai chu lei ti maithei u ahi. Vat lou hi le hi, namit sin, namit phet kah a 2027 hung lhung kit ding ahitai. Tua jong hi iboinau hi gagel lou chun Meitei toh ihung kiboinau chu tunaicha jan hi dung ham iti ahile tua hi kum thum lang che kit ahitai. Hiche tobanga chu tua 2027 sung jong hi kigotna phatetah a inei lou uva ahile inam sung hung boi ding ahi. Tule tua hi Kuki chaten politics party inei u chu, politics a dinga party ikisem u inei u chu, KNA ahilouva ahile KPA, hiche teni bou hi ahin, hiche ho hi itosot diu ahi kanam mite ho. Adang dang party dang dang tosot jong angaipoi. Tu chunga jong chu ihet diu ahin, West Bengal a aphat chenga Congress ho ahilouva ahile TMC ho hat jing ahi ti chu kihe ahin. Ahinla, thakhat loupi a BJP in vai ahin hop la gamsung uva meikhu kitung ta chu. A party office ho jong ahalpeh u. Ahiloule mi Congress supporter ho jong ichan ham khat a ki-engbol. MLA ho nasan gei jong attack kibol chu. Hiche ho bang chu igel ahile chun party dang ho ijoin uva ahile eiho ithuneina diu um deh lou ding ahi. Tu chunga jong BJP ijoin uva ipi ham iphatchompiu na. Iphatchompi nau umlou hi Congress ina join uva ichan igam ana khangtou am, imacha khangtou lou ahi. Hijeh chun masanga ingol lai uva, party jat chom chom ina jot uva, party jat chom chom a ina kikhaikhom uva, hichea pan ilah ho tobanga chu lah phat ahitapoi, kanam mite ho ikikhel phat u ahitai. Tua hi inam mina party kisem ho hi phatetah a tosot u hitin. Khatna idinkhom phat u ahitai. Tunia ichenkhompiu Milong ho, ahina lou tah khatna Naga a kiloikhom uva, Naga political party a kiloikhom uva hita khu, amaho Naga People Force tiu ha, hiche a khu kiloikhom gam u ta chu. Hiche tobanga khu eiho Kuki chate jong ikiloikhom phat u ahi. Tunia hi ajat jat sem phat jong ahitapoi. Hichea KNA hung kiphudohna jong iga ve leu chu October 24, 1946 laiya ana kiphut hita, ipu ipate hon imasang ding ve a pan ana lah u chu. Hiche eihon asomdol dan ihet lou, hiche tosotna, hiche chu chepi ding dan hi ihet lou jeh uva tunia hi igenthei u ahi. Party jat chom chom ibel jeh uva tunia tha kinei lou ahi. Hichea ana semdoh jong hi ga ve leu chun SM Zavum ahin. Aban le a office mun u jong hi ga ve leu chun tua vang hi ium tapouvin, hijongle Imphal khopi sunga Paite venga hita chu Grace Cottage a hi headquarter ana bol uva, hichea hi ana pansa uva ahi. Hiche, hita hi masanga 1946 laiya chu Zomi ti ho hi ana um khalou ahi. Non Naga kiti tribal ho popo chu Kuki a kiloikhom jing ahin, hita chu iham u jong kibang kihesoh kei, abona kibang chetna kiti hijongle 70% tobang, min ikou u jongle kibang ahin, imin sah ho jong kibang ahin, ichondan ho jong kibang ahin, hiche ho jouse chu ana pangkhom uva, pan ana lahkhom u chu. Tunia eihon eima phatchomna ding, eima leader hina deina jal a, hitia hi ajat jat ibol uva, party neocha cha ikikhen uva, inampi gentheina ilhun uva, milham ho, khohelou ho, gentheina ilhun pau hi, hiche hi lamkai ho mitmo, politics ithep lou jeh uva, hiche tobang thilsoh ho hi ana um ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Tua jong hi gave leu chun, inam sung uva hi, hoitah a vai hin hom a, pan hin la ho hi, nasatah a demna kibol chu tua hi, Kuki History Identity Protection Committee hon press release ahin bolna khat gave leu hen. Hichea Kuki History and Identity Protection Committee hon thusoh press release ahin bolna uva chu flag thah sem dinga tepna ti ahi thusoh ahin bol uve. Hichea amahon ahin tep u hi ahile, jat le nam khat chun flag anei ding poimo ahi jeh in, KIM le CSO lamkai dangdang hon Kuki flag nahin sem uvin, ahinla flag kisem chu akiven ahile, Kukite kihetna, Kukite kimelchihna imacha aumpon, hijeh chun Kuki History and Identity Protection Committee in hiche Kuki flag kisem hi lamkai hon athah sem diu le avelvet diuvin tepna ahung kinei e ti hi ahin tep ahin, ajeh chu hiche Kuki History and Identity hon aseina uva chu ahile, Kuki chate chu akihetna khat ajao angai. Ajeh chu Kukite hi i identity u ho chu ahile, vuhai lim, ahilouva ahile sel lim ti ho vel, ponsan le thihnang lim ti ho, ahilouva ahile galhang ihi jeh uvin, Kuki chate galhang ihi jeh uvin, keipi humpi kiti ho lim ho hi ikoi diu ahi. Hiche flag a hi hiche ho tobang mong mong chu aumpoi. Hijeh chun ahithei ahile, flag kiti hi kimoh semsem theilou ahin, aphat chenga kimoh semsem theilou ahin. Inampi kingapna ding le inampi identity khat dinga flag khat isem tauva ahile chun, hiche achunga kisei ho jouse hi Kuki chate identity khat a pang jing ahin. Hijeh chun hiche ho beh hi jao hen tia chu ahin tep uva, Kuki History and Identity Protection Committee hon, nam lamkai hon phaten gel u hitin, hiche flag sem dinga mopo a kikoi hon thah gel u hitin, athah beh in Kuki identity khat jao thei ding khat chu hin sem u hen. Hiche vang hi ivetna ahile Kuki identity ihinau aumpoi. Hiche alaiya star nakoi pau jong hi Israel nam mi ihiuve tina tobang ahin, ahinla Kuki chate hi Israel nam lah a ana mangte ahi mong mong e tia a proof imacha umlou ahi. Tunia jong Kuki chate Israel manmasi nam ana vah mangte chu ahi e tia a history imacha a proof kineilou ahi. Hijeh chun ahithei ahile, hiche ho sanga chu Kuki chate ihinau, i identity u, sel lim, ponsan lim, thihnang lim, ahilouva ahile humpi lim, keipi lim ti ho hi koi u hitin hileu hen, hiche i flag u jong hi kilom jep lou ding ham ti chu amahon jong appeal ahin bolnau neocha iga seiu ahin, hichena chungchona chu Kuki Inpi in jong, Kuki Inpi Manipur KIM thuphon tia hi lekha ahin so kit uvin, amahon aseinau jong hi adihna tah khat um kit ahi. Amahon ahin seinauva hi ahile, May 2, 2026 nikho a Kuki nam ponlap thenso ahi toh kilhon in, kilhon a Kuki nam mipin hiche ponlap hi jana neitah le chingthei tah a akiman nading lom a iman pan thei tah ding uvin thuphon ahung kinei e ti hi thuphon ahin bol uvin. Chule amahon asei be nauva chu ahile, hiche nam ponlap hi polpi 1.0 a KSO General Headquarter ngansi ahina dungjuia amahon jong polpi 2.0 Aizawl khopi a Kuki nam mipi jouse kilungkhat tah le jana neitah a iman soh kei diuva KIM Inpi pu President, KIM President in thensona ana nei ahi ti hi ahin phong uvin. Chule hiche flag ahin semdohna chung uva jong hi hilchetna khat ahin bol uvin. Hiche flag a hi color thum aume, rong thum aumin, hiche thum ho lah a, a eng pen hi, hiche a en nalai hi, hiche a eng ahung kikoina pen hi, green color ahung kimanna pen hi ahile, thinglhang mi ihinau kihetna ahi, ti ahin, aban le akangpa hi ahile chun, Kuki chate hi chamna deite ahiuve ti hi vetsahna a kang kikoi ahin, asan hi ahile chun Kuki chate thisan khat ihiuve ti vetsahna a asan kikoi ahin, alaiya star kikoipa hi ahile chun David, Israel Pathen, hingjing Pathen, hou chate ihiuve ti kihetsahna a hiche star hi kikoi ahi tia jong hi Kuki Inpi Manipur hon jong phatetah in ponlap kisemna chunga hi, green color ipi bola kijang ham, white color ipi bola kijang ham, ahilouleh red color ipi bola kijang a, ahilouleh alaiya ipi bola star kikoi ham ti ho jong hi kichen tah a hilchetna hitia chu ahin bol kit uve ti hi mu ahin, mi khenkhat in tulaiya chu social media jat chom chom a jong hi ahin bol uvin, hichea KNO ho flag hi hitin, hoi kisa jenga, hiche langa athah athah ana sem uvin hiti khati ti ahin. Eiho hi inam sung u hi vaihop hah ahi, eihon lamkai ithu, idem idem uvin, ahinla lamkai dinga jong hi hoitah a gel leu chun, tunia adem ho jong hi kipohsah hen lang hile, adang khat in ahin dem kit thotho ding ahi. Tunia hiche KNO flag hi itobanga hoi hen lang, itobanga pha jongle, alangkhat a chu KNO ahina jal a chu ana kimang den hen lang le, tunia UPF ho nom ding hinam, ahilouleh mipi ho nom ding hinam, hiche chu khat um chu. Hijeh a chu lamkai hon inam sung kitoh theina ding le inam sung phat theina dinga tohgon anei pau hi ahithei ahile, mipi ho chomkhat thip u hitin, inam igam gentheina pa hi langkai phot phot u hite. Ahina ding, achuhna ding dol khat a chuhsah phot u hitin, eiho sung kah seh seh vaihopna khat inei teng uleh, hiche teng le chun seitoh u hite. Khuti louva tua igam inam a dinga ipankhom theilou jeh uva, pankhom theina ding teitei a min tohgon ahin neina chunga jong, hitia hi ajat jat isei uva, ajat jat ibol uva ahile, inam sung uva kitohna hi hahsa ding ahi. Tua jong hi eihon ikitoh lheh dan a isei uva, ahat ngel dan a ikisei vang uva hi, gampam a kona amasa a isopiteu Mizoram a kona hung hon jong asei u chula, Lalboi le Thangboi akinah jongle, Kuki le Zomi kinah, ahilouva ahile Sanga le Lalboi ahung kinah ahile, Hmar le Thadou kinah, ti tobanga kisei pai jing. Hichea chu Lalboi le Sanga kinahna chu Lalboi le Sanga kinah ikiti talouvin, aphungpi a, a tribe pi a hung kiseidoh a, hitia chu thil neocha cha ho jong lentah tah a kiso kigo, government a jong tupna tah tah jong neilou, demand tah tah jong ipi ham tu le tu ana demand u iti ahile, group chom khat in achom asei uvin, group khat in achom khat asei uvin, chibai kibolpi ahi jongle, group khat chibai bol jongle, athangsi loi jong aum e, ti ho chan gei iseina ho bang chu igel ahile, jachat aum a um ahi. Hijeh chun kanam mite ho, tuni a hi eiho ikinah phat u ahitapoi. Eiho khat le khat ipankhom phat u, khat le khat kilungtoh tah a ipan phat u ahitai. Mi thunoi a kona, mi propaganda a lutlut ding ahitapoi ti jong hi kaseidoh nomin. Alangkhat a Lamjathang le aloi hon vetau ngo, tuni a jong Meitei CM pa challenge abol ngam chu. Na, gihna jong aga bol ngam u chu. Ti chu Manipur gamsunga tu le tu a hi Tangkhul le Kuki kiboi, Meitei le Kuki kiboi, hitia hi khat le khat kiboina ho chunga hi government in agangthei lam pen a peace, anti-peace force semdoh hen. Koi tabang, hichea Manipur suhkehna ding aum ahile, hiche ho sutup dinga hi force khat semin tia hi gihna abol chu. Hiche tobanga hi eiho Kuki chate hin tuni a hi inam sung uva kivaihopna tum khat nei taute iti uva ahile, atheng tah a chu guts nei ngai chu, hansanna nei ngai chu. tupgilna khat nei ngai. Meitei gamsunga, Meitei government kadei poi itiuva, Meitei igamsung uva, ilhahsah uva, a government hoitah a function ihisah pau chu, hoilai a chu separate administration ithum am, kei achang le, kei le kei jong ka confuse ji ahi. Ajeh chu Meitei government vaihop dan kadei poi. Meitei government noiya ka um nom tapouve. Keihon jong atuma separate administration neipeuvin, atuma kivaihopna pa chu kadei tauve kiti a. Ahivanga mi government noiya kium, deputy jong kakila nalai, MLA pumpin jong phatah tah a support kibol nalai, politics kiti hi kichep them louva ahile, mi dinga anchah kihi hi jing hi. Na, ihet themna diuvin neokhat, janhi dunga election result hung pot chu imu tei diu ahin. Tamil Nadu, Kerala, West Bengal, Assam, Pondicherry, hiche ho nga a hi election ana um chu. Tua jong hi a phase nina 2027 teng le hung um kit, hiche teng le khun eiho Manipur gamkai jong hung jao dei ta chu. Hiche election abolnauva jong chu janhi news ho chu imu diu ahin. West Bengal sunga BJP ho ahung kaidoh phat in BJP hon Congress party ho office ho ahal uvin, ahilouleh lampi a mi ho jong ajep uvin, Congress supporter ho jong asugenthei pan tauve, BJP te mong mong hitia hi vaihom u ahi ti ahi. Ajat jat hung kithei chu. Ahivanga chu asung langa agilpa chu ipi ham, ipi jeh a hitia chu BJP hon pan alah ham ti chu kihelou chu na. Hijeh a chu dih kisa kit jeng chu. Ahivanga atheng tah a gasei dinga chu West Bengal chungchang chu neocha nahet nom diu katahsan in, nahet themna diuvin neocha gasei sao jep leu hen. Masanga chu hiche TMC ho hi hat jing u chu. Na, hiche TMC te hat jing uva, Chief Minister nu jong khun West Bengal sunga hi kum 15 apoh ta chu. Term thum apoh tina hita chu. Ahile hiche ama jong a power hina chu addict hita chu. Tulai a jukham ho lha li lha nga ahung addict u jongle kikham jou lou hi chu. Ama chu kum 15 addict hita chu, CM a chu. Na, hiche chu addict hita. Ahile tu chunga vote ahin kheh u le, thakhat lou pi a chu amahon 80 bou amu uva, alang hon BJP ten 207 amu chu la, 207 na, 207 le 80 chu ichan gei a kikheh hitam, ale ni sanga jong tamjo ahat u hi chu. Hiche phat na chu Mamata Banerjee in complain abol a, Rahul Gandhi inform abol a, hiche BJP te hin vote aguh kit u ahi, tu chunga jong hitia hi pan alah uva, hiche tobang BJP ana hat kha lou tu chunga ale ni a hung hat thei hi vote aguh ahi, West Bengal sunga vote kikheh hi adih louna khat um ahi, ti ahi. Apanmun adalhah nom lou hita chu. Atheng tah a sei dinga chu, a result ahung pot ni a pat a chu resignation lekha apeh a, Governor pa kenga apeh a, hiche BJP hon hand over abol ngai chu, BJP ho henga chu hand over agabol ngai ta chu. Hiche ho chu bol talouva aman kapanmun kalha lou ding ahi, BJP ten ajou asei ahi tia asei le, Supreme Court in approve nahin pe nati le, approve pe ding ahet lou pi chu. Ahivanga chu ama hin BJP te thilbol hi thudih ahipoi tia aphom, atouna mun adalhah nom lou phat na chu BJP ho lunghang uva, kiphin uva hita chu Congress Party ho chu ichan ham khat a asuhgenthei chu. Hiche chu chu a reality pa chu na, asung langa BJP ho agitlou mana chu Congress ho amoh voh jeng hilou pi chu. Power ahung jeh a chu ajep jeng hilou chu. Thu hi kichen pa ihetna, ajeh chu ipi ham ti pa chu ihet teng le chun thil hi kihethem thei ahin, ahinla hiche ho chu mi khenkhat in chance lahna nei a, BJP vetdana thei chan a hi demna abol u chu. Hinge alangkhat na chu, eiho gamkai sunga jong BJP in vai ahop ma ipi phatchomna inei uva. Tu a jong hi India gam sunga jong iga vetna hile chun, mun ijat ham khat na bong kithat thei talou, bongsa kimu talou chu. Na, hiche tobang chu North East a jong achang chang le hung lhung ji a, ahivanga chu Christian tamna khat ahi jeh a chu, kiladoh kit jeh a tua hi bongsa kimu kit chu. Ahivanga asung langa ho alhangpi a, atamjopi BJP ho hatna, Hindu ho tamna a chu. Bongsa, bong tha phal jong hitalou, bongsa joh jong phal hitalou hi. Hiche tobang a chu um chu. Ahivang a chu foreign country a chu i vet na hile chun India hi the most largest supply beef meat hi chu. Na, bongsa supply a chu, a hat pen, a len pen hi nalai hi chu. Hiche tobang chu hi chu. Ahivang a tua hiche i ga seina pen u chu ipi jeh ham tile, tua hiche BJP hon vai a hop ma, ahilou ahile party dang dang in vai a hop jeh a chu i nam sung khangtou ding jong hi dih lou. Ahivang a mi khenkhat in West Bengal sunga BJP a hat tah jeh in BJP in mi lham ho suhgentheina ahung kipan tai. Hijeh chun BJP vote hih uvin ti hi chu. Hiche chu ken ka seinom pen ahipon, ka ga seinom pen chu ahile tua hi a koi party chu join jong leu hen, midang a ahin hiche ho chu dalha u hitin, eiho party chu kitosot u hite. Tu chunga Tamil Nadu gamkai sunga thilsoh ho chu ga ve kit leu hen. Hichea hi TVK kiti hi ahung kiphudohna naicha hi chu. Masanga chu DMK ho ahilou ahile party chom chom ho kilhang lele vai ta chu, party a hi CM ana hi chu ana um um jeng u chu. Ahivang tu chunga election ahin bol uva, phatetah a pan ahin lah u le Joseph Vijay in 108 ahin mu chu, 100 lhing umlou chu adang party ho hi. Ahivang a chu Tamil Nadu gamkai sunga hi vote um mong mong eiho Manipur gamkai sunga chu 60 chana, seat 60. Hiche lah a chu 40 Meitei ho, 10 chu Milong ho, 10 chu eiho Kuki ho kihi hi chu. Hiche tobang a chu tua Tamil Nadu gamkai sunga jong hi 234, hiche lah a chu 118 na, hiche alhin u ngai chu. Hiche alhin ahile chun TVK hi tahtah, DMK hi tahtah, hiche party alhing lhing chun CM atuh a vai hop jing thei chu. Hiche tobang chu ahin, a target pen chu 118 alhin ding pa chu target ahin, ahinla TVK ho tu chunga chu ahat lheh vang uva chu 10 a ana lel u chu, 10 ti le hen. Amaho hi asang pen chu 108 hi a. Ahivang a atup pen u chu 118 hi chu. 10 a hat lou tina hi chu. Akhuti ahile chun tua hi TVK ho hin CM a form thei lou diu, government a form thei lou diu ham tile, amaho changa chu a form thei lou diu chu. A form theina dinga chu tua hiche party teni khat joh joh in abel ngai ahilou ahile, hiche lang ho sese hin, hita chu TVK support ahin bol diu tu chunga Manipur gamkai sunga jong BJP ahatna khu KPA hon jong support abol chu nale, KPA hon jong support abol jeh a chu BJP in vai hop thei chu. Hiche tobang a chu joint party a hi government form tilou chu, hiche Chennai gamkai a chu single party in vai hop thei lou chu. Ahivang West Bengal chu i vet na hile chun amahon atup sanga sang jo mu chu, amaho gamkai sunga hi 148 amu jongle CM apoh thei u chu. Ahivang amahon tuni a, amahon amu tukum a amu chu ahile 207 chu. Hiche khel a tamjo amu chu nomtah a koimacha party kithopi louva jong amaho party sese in nomtah a form abol thei chu. Hiche tobang a chu Tamil Nadu gamkai sunga vang aum jou pon, hijongle TVK in amipi ho ana tilkhou dan hi ahoi jeh a chu mipi in TVK hi party thah hijongle nasatah a support abol uve ti chu i ga het thei na diuva i sei u ahin, masanga Congress ho ahin, ahilouleh party chom chom in Tamil Nadu vai ana hop ma chu ahaosa ho chu haosa tultul jeng, khangkhang jeng. Ahivanga avaicha ho chu nemsuh, nemsuh, nemsuh jeng. Hita chu ahao le avai kikhenna hi nasa behseh a. Hijeh a chu Joseph Vijay in ana thuseina a ana sei pen chu ahile, i gamsung uva mihem khat ihi ahile, i bon uva i level u akibah angai e. Hiche pa hi focus phatetah a i bol diu hi. Hiche pa hi phatetah a i semtoh u angai e ti ahi. Ana lhangsap ahile, tuni a hi ama hi mipin atosot chu. Avai mi kitam jo chu, ahaosa ijat um jongle, avai lhom jo ahi jeh a chu. Mi jouse equality ahung kibah theina ding, mi jouse quality ahung kibah thei soh keina dinga tohgonna vai ahin hop jeh a chu. Joseph Vijay hi mipi, Tamil Nadu mipi hon nasatah a ana tosot u ahin. Ama hi 1974 a ana peng ahin, chule amin tah ho jong hi, hichea hi imu soh kei biodata phatecha a kijih ahin, ama hi film star, a film ho jong hi tulai ahung tho til a chu koiman ana vet nom lou ahinla tulanga hi a crore a kichem ahitan. Hita chu film star lah a jong, South India didi a chu a popular loi ahin, ama film ho hi ahung sohdoh popo vai le hoi le hoi hile mipin mo vet nom a vet nom jing u ahin, ahinla tu chunga hi ama hin hiche film star, film production lang hi ahin dalha a politics langa a mipi hin lamkai dinga hi, pan ahin lah patna. Hita chu mipi hon jong nasatah a ana tosot uve ti chu ihet them na diuva iga sei u ahin, iphat u hi ahung sot tan. Hijongle, mipi hon ihet them na diu le Kuki chate ikiven theina diuvin neocha, kahin sei be nom in. Hiche chu ahile tu le tu a hi Meitei ten tohgon khat anei uvin. Amaho article jat chom chom chule a leader ho tile hen mi thulah deu ho kihouna ho hi tulai hi ivet na hile chun tulai Meitei ho hin Kuki chate SoO abrogate bol ding, hiche suhmang na ding, Kuki chate gamsunga thingnoi ho suhmang theina dinga tohgon phatecha in abol uve ti hi ikiven theina ding uva kaga phon ahin, ihet them be na diuvin ga seisao jep leng. Tu le tu a hi Meitei gamsunga hi UNLF ho tilouva hi adang ho se hi sepai ho le Central Force le State Force kitho a hi atui anou lou a lou oi. Na nikhat le mi ni, nikhat le mi nga, nikhat le mi thum ti a hi aban ban a hi nicheng tobang a hi athingnoi ho hi alou alou jing u ahin, ajeh chu masang lai thuphat lai a chu ahile Bangladesh gamsung le Burma gamsung hi kiselna anei uva, hita chu pan ana lah u ahin, ahinla tua hi Bangladesh jong boi, Burma jong boi ahi phat na chu agamsung u tile hen Meitei ho achen khomna pen u Imphal khopi ahin jot uva ahile Imphal khopi a chu, ngakul tobanga kikup u hita chu. Masanga chu, Imphal khopi sunga boina asem uva hijongle Bangladesh ahiloule Burma gamsung ti talouva jong chu Manipur gamsunga jong chu thinglhanga hung lhaidoh uva, gamlah a hung kisel jiu chu. Na thinglhang dunga camp akisem uva, um uva, cheng uva, eihon jong ima kiseilou, Milong hon jong ima seilou hita chu, kiumsah jing hi chu. Boina umlouva hita chu ana kisel jiu ahi. Ahinla tua hi hung boi phat uva chu eiho gam achot theilou phat uva tua hi, Central Force le State Force ho kitho a chu atui nun, anou lou a, alou jing uva ahile amahon jong tua hi Kuki chate ijo lou nau hi asu ho jeh ahi, athingnoi ho jeh ahi. Hijeh chun athingnoi ho hi tua eiho a banga hi SoO agreement pa hi kilahdoh peh henlang hile, Central Force ho hin athingnoi ho aban bana amat thei u ahi. Hiche ho aum jeh a hi amat theilou ahi. Hijeh chun SoO agreement pa hi i ati le isuboi thei diu, ilahdoh peh thei diu ham ti a hi nasatah a tohgon anei uva, tu le tu a Y Khemchand, Meitei CM pa jong hi, ahin dem pat u hita chu. Ama hin tu le tu a hi Centre toh, SoO toh talks anei kit tauve ti a hi, thu ahung kithan phat na hi ama jong hi lahdohna ding ahiloule demna ding jat jat hi bol a, Kuki chate SoO akisuhmang louva ahile eihon idou theilou diu ahi ti a hi SoO suhmangna dinga Meitei hon tu le tu a hi pan nasatah a alauvin, hita chu policy jat chom chom planning nal tah tah hi abol uve. Hijeh chun kanam mite ho kiveng phau te ti chu neocha iga phondoh u ahin, tunia kanam mite ho henga achaina kasei nom chu ahile, khat le khat hita hi kikhen tel louva, neocha cha iden uva ahile, nang jong nalolhin lou ding, kei jong kalolhin lou ding ahin, ahinla ihung din khom uva, phatecha ipan khom uva ahile, nang jong nalolhin ding, kei jong kalolhin ding ahi ti pa chu ihet them uva, khat le khat kidem tah sanga, lungkhat thakhat na ding khom u hite ti chu kanam mite ho kahin tep thei hintin, tuni Kuki News hin ve ahin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.